Henderson, le Casa Beds and Appliances. Telefoni ovalu selau, lua lua lua, 555. Ovalu selau, lua lua lua, 555. Uma whaiuna awina tu telefon mai Samoa. Ona o le lango mai ale ofisa malanga o le Ades Travel. Telefoni o iwa, tolu iwa, lua o, whaselau. Tolu iwa, lua o, whaselau. O te whatalova fo i lo tātou watunu, wa tātou mafuta i le nei aso fau, tala taulo ngolongo si mai alau whafonga. E mai aloa le aso malo lo le lotu o tamaiti le aso ngafua, se furu tolua o ke topa, ai aso lua se furu whao le masina fau lava, a mata na tango fia le whaam sinonga o whainga palota tangi e vadu, o mori anga o whato sina sori tu la fono e mafua mai, i le whainga palota tele. Le aso ngafua na nafi lo tātou wasunu, na whailoa mai ai e le whaam sinonga le whaatu langanga o mata upu maso, o le a sue e nai. O le atala malae tangi mai tu malo wha palota, o ainga i le tai o le atau veina le fionga i le whaam sino sili, le fionga sa tiu simativa perese, ma le fionga i le whaam sinonga maulunga, le fionga whepulea ai ame perosa Roma. O le sonua fo i lea o le a sue e le tangi mai le tu malo palota, o safata tasi, ma o le a se e iai le fionga i le whaam sino si nia o le whaam sinonga maulunga, le fionga i avui Clarence Nelson, ma le fionga i le whaam sino le lava whaam sinonga, le sunga le a taua le Sir Darrell Clark. O le atango fia i fo i le aso mua ia suenga, le tangi mai le tu malo palota o whaasale le angalua, o le ase e iai whaam sino le whaam sinonga maulunga, le fionga le utele ni a vā mata tuatanga loa, ma le fionga loa u Donald Kerslake. O ia tangi e tolu o le a whanga solo o na sue, i le vā yaso mua ngā ruenga le whaam sinonga o whainga palota, so o i leo tangi o whaatulanga mō le vā yaso na lua, e a mata tango fia i le aso ngafua lua sifuru o kitopa. O tangi mai tu malo wha palota o whaleali di tasi, o vai maunga lua ma whaasale le angalima, o le asu e nai i le lona lua o vā yaso. A e tawalunga i le vā yaso lona tolu, mai le aso lua sifuru fitu leo o kitopa, e e nai tangi mai tu malo wha palota o whaleali di lua, ma whaasale le anga tolu. Mo whaidoa le whaam sinonga i le whaidoa mai ai o aso ana ngā ruenga, e tango fia ia mata upu, e whaalangolango le tausisia o aso o whaatulanga mo le sue ina o tangi, i le vā yaso lona lua ma le vā yaso lona tolu, i le mai a le lei o na sue o tangi e tolu o le a mataina ngā ruenga le whaam sinonga. E beo na mai o na whaalau i loa lau tele nisi o morianga o tangi o whauru atu, o tua inga o le ave o tupe, tau mafa, ma le whaamata o tangata palota, o lo au tu ia mata upu tau whaam sinonga e mafua mai, i le palota tele ua maea. O le iai o le ofisa o whaangai o ia le porkalambe o ngā ruenga whaavai taimi, ina ua whaase e atu le vai o lea porkalambe ni mta ngā ruenga o tupe le malo. O lea ua iai se isi fitu na inga, ina ua uru whale atu le whainga malo fau le toe fo i leo le vai o ngā ruenga whaavai taimi, i le mta ngā ruenga o ala manuia pisi nisi maleipa, lea sa iai mua. Ina ua whaase iai le porkalambe sa mua whaatino, mai le mtanga luenga le pale mia mara kabineta. O whaidoa lea fesuia inga le minister tupelo o tau veina tiucho le pale mia, ina ua whairoa ima le vasenga o tu stala ma le au whaasala lau, i le whai unga o le vai aso o mawai. I le paia inga lava lea whatu ama vai atu, o lea e ta atia le tātou lip, pol vai ingo si snow workers i lalo mtanga luenga tupe, suia inga le wai ai, o leo toi fo i lalo le MCO, ia le tātou vaenga ia kau si snow workers. Ai ole nau ta inga ale whainga malo lea wa tūla i mai. Ia whaanga ioi porkalame ai ia ta atia se tūlanga le lei ma le tala whea ngai. Auange ia se whenumia inga. Awa o lea e ole porkalame le nei ole ati na e ale a foi a miliona. E le na ole malo le ngā lue ai. O lea watu whatu tuanga. I tuai nuu malala whanga. Olona winga ia manino le malo. Ia na ia ta i alam whainga whaavai. Ia manino foi ia tato i tū malo ta i tasi mawhona whaavai. O le alma fuanga. O le whatu atu la i mali malo fo. E mana o le o iai se anganga le malo e taufi. Ai e ta tau o na fo. I whata atia le tūlanga le lei ma le tala whengai. Ona ua iai fo inisi li poti wa tu ina mai. Ia ua ese fo inisi o i tū malo. Inisi lava i tū malo ua le wha manuia ina o lato sui. Lona winga.
ale faia le galuega a lave a'i vave a le malo ia e le me tulai mai ia le a foi le malo siaga fo'i ia le malo ona o lea ua fa'amatu'uina atu tupe ta'iala ma faiga fa'avae ua uma fo'i ona saini le funding agreements ma fono fa'avae o lona uiga ia e tatau ona fa'atino le galuega lave a'i a le faiga malo o fia tonu lava lai amatai ona fai mai le fono fa'avae le fa'iu se ilonga pe se ilonga mai ona pasia tala tupe na fato fai lona io na fa matu atu fono fa'avae na tu filo tanga tali tu malu e ele tala e le felo inga steering committee le fa'atino se asolva sofo a olea wa uma ona fai foi fai unga kapeneta le paper kapeneta ile asolulu le te asolulu nei ia ola ile lato tusi ole lato ave manino fo i te fono ma fo i ma fono fa'avae ina ia lato tangia mai vaenga ia o lo mai o ia vaenga e tatau ona tapena mai lato Le minstao tupe lo tau veina tiutio le palemia, le fionga muripola na rosa alemori, o. O le whaatino ina o fisa o fono whaavai o ngā ruenga sa idi eitangata, i ngā ruenga whaavai teimi o se tasi leo swinga, na pasia ele whai ngā malota wai. I le Ausier Company valedo le atunu le Samo Airways o ni tupe fasili, po o polofiti e se fulutasi miliona ta la, ma le miliona ta la na tu inatu taluai nei e vea maona sao, i le whaatupeino ngā ruenga le malo. O le tuua le atunu le amatanga o le nei vai aso fea uma ngā ruenga e le isi vaalele Twin Otter, o le company vaalele, a wā ngā ruenga e toi whaalele iai e whaia le atunu o Kanata. Se isi leo la sangata ua le toi whaatu langa le iai o au nanga, a le Samoa Airways mo le tautuaino le atunu o whai malanga. O le taea o le asonga fua, na malanga e sei lea vaalele o le company ma fea i le moto Christmas Island, ma wha wawai lea i Kanata le a whaiai ngā ruenga e toi whaalele ia atua i afi, wha pēr ma le tino. O Februari o le tausanga nei na taunu uai le vaalele Twin Otter le Samoa Airways, lea na mua ave whaalele ia, ma ua wha awau nei lana tautua, a wālo tātu wa tunu ufimala ngā i le vāo Samoa e lua, ai maise o malanga i le vāo tutuila, wha pēr le motua manua. E se furu miliona le tau na ngā ruenga mo le vaalele mua, ma sa whaatupe ele company o le Samoa Airways, whape nā fo i le whaatupenga o le whaalele o le isi vaalele pe ona tua, lo tātu wa tunu. Wa whailo mai fo i le company vaalele, e ono whaatino se no ngā tupe mai le au nanga le UTOS, mo lea ngā ruenga pe a whai e mana o mia. O le ono tau sanga taluai sa whea i sa moa, ele asia singa tau aloa, a le whaurulunga o ao le ka le sia Iesu Keriso le aupa i o aswenga tai, i le langi, le fionga le Palestina i a Russell M. Nelson, sa wheloa i atuai o ia i lea malanga, i le fionga i lea o le malo malana masiofo, whapea tai o le tātu malo, ai maise o tai matangata tāpua i o le ka le sia i lo tātu o tino. O le amanatua lea tai wha le lotu e o na tangata talitonu i Samoa, ai maise lo tātu o tino i lea asia singa, na wha amano si awai le tāua o le ola wha le nganga, ma le ola wha pa i aina. Ai o se tala wha vau le tāpua i ngā tai matangata lotu o le ka le sia i le tino, ma le langi a toa le tu malo ai le asosana te nei, o Palestina Nelson, i le selau ma le tasi o tausanga o lona soifua. O whaalia i tala wha mau le ka le sia, o le Palestina lea pito tele tausanga o lona soifua sa avea, ma tai po o whaao, o le ka le sia o ao i le langi. Tala nao le na yaso whelo i pea soifua. Whaponga na maro le atunu o le awina muli o tātou tala e pean whaponga i le so e le tautua mai o tanga vaia tipi au tanga vaia le anga le mai na matai mori atu lo tō soi fōna mātou wola le aso a tai au toi whaponga sa whaponga o tala mai si o tātou tunu o i Samoa.
So venga tana tau mo si fin malo tātou tunu o lo tō maulu pera wha mawina e au kilani sipuru ono. Le maa whanapana lo e au kilani o lona malu le po e se fulu lona maulalo au awapa o pot naiti munga le so o le sabili angi mai sau te sipo. O le vainga moa tae au, lo ngā tono le vai aso, mātanga o fia le tau, a lepe me tu mawale au awa nisi vainga au kilani, su pitu maa whanapana moa tae au, malona malu le po e se fulu lona maulalo, pa uti munga le aso tofi, au awa po i lua su tasi de vela pa moina le aso tofi, malona malu le po su toru lona maulalo, winga po nāra tau le mai le aso paraile, pa uti munga au awa, lua sepulu le vela pa moina i le aso paraile, malona le mapanapana i le aso paraile, lua sepulu le maulunga, lona malu le fea pia sepulu malfa, o le vainga ngā tai whale mo le atau tā pena iai, o alama sei a mai moana, whale tono le tau le so, papena po i tae au le aso lulu lo ngā tono le vai aso, e o atua i le aso tonai, so le aso tofi, aso raile, aso tonai, whale tono a le tau. Ia ua le pone, ia e sili lava le puipuia e lo le tonga pitia, ia pai lava e whailo fin ngalo e tu lo loto. Ia, o lo pai talia na mai tsoifua mo lai taito. Ia artu alano lava sili le puipuia e lo le tonga pitia, ngā laka laka anget whale i angange dua mingu ke la iai, mai se ko o, ia whailo mareoka, wa aina le maanga, ia saunga le mu, anai te uta le pau mātu, e arangako, ia whai alo pin ngalo, pautuanga le wada saipta ni sila maritime ni sila mtanga venga le ACC. O le taisua i Aukilani, lua sufa minute te le tasi i le vabeana lana soare tai Aukilani, to sua le tai le lua minute te le lua i le au le so. Balu minute te le whāna vabeana lana soare tai o neanga, ona to sua le tai le spuru 5 minute le 5 i le piapio le so. Lua su tolu minute le whā i le vabeana lana soare tai i manukau, to sua le tai su 5 minute te le whā i le au le so male tai sua i Morawai. A patonu ala tolu le vabeana lana soare tai i Morawai. To sua le tai le 5 minute te le whā i piapio le so. Su 5 minute te ai le fitu le waikako. Ia, o tu samu tainga samo, patalo batu si o tātou tonu. Pele o tō pinangana mo tātou loto le tau tuare radio Samoa. Ia ofa ma, wharowan patalo batu o tau tonu. Ia, rangsia pe tātou ian whamnianga. Le aso, ma le aso, e masi o le tau soifua lau lei. Ia, so mātou wola au ona i le li. Lo pa uti munga si o tātou tonu, o lo au awa lusu, viva le mena pa mawina mai Samoa. Ia, lona maru le fiapi e lua spur 5 manatua lau talo. Si o tātou tunu au pe o no e mamao lo ve sianama. Ia, tari tonu lo sa ili po i pure lau lang. Ia, se i mata i tū pēr. Ia, tātou whanau no manu pēr le li e so ni mai. O ia lawa i whaatonu tonu po lau. So i fua moro tātou wola. O se vainga i apno pa antoa lo pa uti munga i leo mapa lo au awa pa asoro antoa. E o mai ile au pa ni ea o le naua suru lai o mai lunga le Harbour Bridge au ma mapa le traffic. Sau mai tai North Shore, le roatu fo i Victoria Park le tau langa ngai lunga Harbour Bridge. Ea, en le lamar pai le mu e o umai maota malau tu tau le au mga wenga manol pale ne yaso. O se bainga ple nau i kanto roto rua mataupo taranaki o lo fa malu mai he leo pause timu pe ia le ngalu e Papua le fats o lo iai se venga ore nai pe plenty King Country Gisborne Maxwell o mua Wellington matango pe sulu la se venga ore nai Warrapan Palms ta North Napier mai sin tau ranga Rotorua ia manisi vainga nu tu ai sei pa ia lama Christchurch ma le pito la lo South Valley o ma lua ma to te o ma lu e leo pause timu. So venga na tala tau bang si tātou turu i Samoa. Nisi vai ngonu tūtua oi. Ia o lama upor kalame pa ngā solo tātou a ngā i atu le māsi na fō. Mātango pie. Lea lofo le li. La storus frunye. La samuli muti. Ia le bi inga e fō i lea tua e lo nā lofam lo nā ngā lia o rita ngā tau manatu mai ei. E leo se tātou a mio tonu e leo se mānosi. E leo se poto o ngā soifua. Ia he whamaoni le lofo le li tau au mai pēro tō soifua. Ia pe moe maota malawa le walau pa ia le li. Ai le psingi ia le lofo le li. E tū mau ana bibi i o lantangata na pai. Bibi ia e sa uman whaapatai i le atua. I lona manatu mai ia i tātou. Ia le ua spul fitu mala bidu tō te ale tū lai fitu. Smei lau whaponga na tātou porklai me lalanga opu. Te pena ina si abatu i pēr lau sola kui Samoa.
E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. Ua o se taua tau pe senga peau. O le alanga ma le pao peau, ua le ese ma se taua tau. Awa ua ala langa leo te tele. O leo langa e whanae mai ma seinga I le tele o aso. Mai pei o le taua tau ma pe senga peau, a langa mai o le sami. O se tūlanga e le mana o mia, pe ahalia I mai se ainga. E awa I tangata o na saili awala o le nofo le lei, ma le file mu, a le o le whetawa I e pei o peau o le vasa. Ua o se taua tau pe senga peau. Manuia lau whasau sau. Yeah.
Maia whamano si whakamari le kane sia papotonga ke usana marik Samoa mai wuri nei poi mai ngana piafi o le asolua pai unga fo nei masina o se tema tanto sanga patia I per whamaoni o le tapa au le langi I lana pule wha soifua le tau soifua le olo taito le utato I maputa I lungo pe au ngaro ea I le tautua whaawau le Radio Samoa su lima I matoru a mo ia me se wa ori tia lava me o mo fa maoni le lofo le ri tausi atu tausi ane le uru fafo ma le uru fale le atore atu I tu asin sina lava nei pana witi le o pengar benga totofi le tua ia tali tonu manuia o mo la singo le nei aso I le anga le mai o ta tumtai ia mo lunga pelo na vi inga tu mau atu e fa vaun losu lima mra biru tu te ai le tu la fitu I le tautua le Radio Samoa su lima I vatoru a mo ta lofa lava ma lor flau bi ere tato toi maputa pe lungo pe au ngaro ea I le tautua le Radio Samoa su lima I vatoru a mo na birute tala tato leina tolu pitu tasi lima I vatoru numera ea o aso I fuan maro tato tunu au ni ngaro tato emaili on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page malunga le YouTube channel mo le mloa sa mi po le proclame stato pese la massa No
mai lau karangoa. Rue mai se waka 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 eh. Hey, se waka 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 eh. Hey, se waka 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 eh. Hey, se waka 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 eh eh eh. Rue mai se waka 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 eh. Hey, se waka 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 eh. Hey, se waka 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 eh. Hey, se waka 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 eh. Se alune, ai rue mai fapali. Le ukoi on mai musika mai kamaki. Vai fai la mu mai oi musika o café. Eva mai oi so matini la u ori. Se alune, ai rue mai fapali. Le ukoi on mai musika mai kamaki. Vai fai la mu mai oi musika o café. Eva mai oi so matini la u ori. Lua sa fitu minute o na tāna o ne tu lai vanu, tāna vanu o tātou porklame o le bau pinpili, anga tu le a poliwa, tu e porklame a re to le ola, penele sunga le pā pengainga, ia Alessana pui maona makafi, ale nau tala o tātou leino a soi pon mano o tātou tunu, tōru pitu tasi lima i vatoru numera, tātou imeli, lunga le apia pōlinga, ma le YouTube channel, pāmanoa, tapi mani mai no sa, nai manu rūda pia. Ya mana ya malu mano longo le po ai tato tua sina lofa terat na no tato leina tolu pitu tasi lima I matoro no mera se vai po istato I meli lunga le apia po linga e malunga le YouTube channel ale ai sau niel por clame se pese ma no ia yo ya pa ele se me anofa Boleh benar sarung macam apa Pak? Jangan lupa. Let's celebrate. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Let's celebrate. Tōru mai ai tātou asoi fua, vei whātau ba au ona whai ma whonga tau moni moni, po renga le Radio Samoa, ma tot whamuni o asoi fua maro tātou tunu ine so, ta māti nā, o uso matua whapinsa la manai pāna witi o tō umanama, whamuni ato asoi fua ine so, ni anga leilo tātou atua, toi whapopo nisi tau sanga stele soi fua maolai, tātou manatua pea, ia avea pe tātou, whaia lona pingalo. Manuia te leo tō asoi fua, happy birthday to you all. Io se pongwali o 5 stars, io a pai te alofa, fo I mai, wale ai se mea alofa o le afiafi.
Au ni ngalo tāna walu, tātou proklama le pau Pilipili, patalabati a Christina, Tanuvasa, Lovat sis, Rio to i Melpone, Kusa le kauro i kako, Pasamoa, Maika, au mana inga pe po ia sa pat pa e pe telo masanga mai la to lo e pa mai lu mo le apio pori. Say mali you maya oe Foi maya ita O te tangi atu nei O taita nei Ua whanoa noa Foi mai pele ea Foi mai Alofa Samoa, wa ule nei o kasu tialu, a wale sui ale ngila ula ule kio. A eva mai ina se furu lima iwa kolu, a mo, Radio Samoa, Vevela a. Tami tura mais pruiva minute ona tāra le tula e vanu o le tato proklame o le pau Pilipili. Au nisi o pasi silanga lewa taunu maleo pisa mananganga whāloalo. Au ne ngalo saulo minga o le tusi o le so ngā patisei ma le lo minga o le pau Pilipili. E mo ai whālupenga o Samoa sifo tutuila manoa o nisi o taletu o Samoa o alanga upu o le mtapa ioian matai whainga o whālulame pei o whaipoiponga maliu o si o singa o ainga psilipa inga o paolo si I whāloalo whalangingo e kāne sia ma le tele o le ngana whāloalo Pittsburgh tā la le tau leo iai mō le silifira maro le tātou tunu Io e Pittsburgh tā la leo iai le tau o le tusi whālupenga ma le nganga whāloalo na leo pisa lava le Radio Samoa tolu ono pātolu Hope Avenue I Marukau City Mauai, Monisipa, Mtalanga, Salanoe la ponga pia la mato pisa le oiva lua no loa, silima I vatoro no mera, oiva lua no loa, silima I vatoro no mera, pe tanga iane le shop radiosamoa.co.nz, pa isa woka e o tuai lo maota, o lo lawa malanganga whāwala. Wa umapele ai, oile ai, nae sa waka pasi silanga.
O le whaasinanga I lato uma e te punga mai ia talata ina nofo maui mai tua. Tuinga mala talata ina I matawhanga. Ulutongia nei panta o lo alala I Samoa, Amerika Samoa. So se tafo ke lope. O la paia tātou tala noanga lona lua. E whaia I ina Thing West Auckland. Ina I le Church Unlimited Cafe. Tolu anga I le lima te atatu road I West Auckland. Le asolosolo I ba November lua o lua lima. O le asto nae I le spururua I le aoli. Mātou te bala au watu I le ava ma le whaaloalo. Pa ia ma le mamalu. Yo o tōtu langa whaalupe. A pio mai tala mai ao. Lo le ewe I mai o le a le whaatalia iai. Fuafuanga le tātou ainga poto. Mo se wha pesili e lelo tala no mai I le orua pitu. Whanua o tasi lima luono o New Zealand le nā. Orua pitu whanua o tasi lima luono. Kalangolo e Australia o le o whātoru lua vanu. Iba lua iba pitu Australia. O whātoru lua vanu. Iba lua iba pitu. Ia mana whaano lava sainia talata ina. Balusia talata ina. Le ala I Salanoa William Palmer. Tuinga mala ba lotu talata ina e mai popo ona sai Palmer ma whaano alo. Kia on sai mai. Roa o le na. Loto tamaiti promo. Walata mai le aso paptoa mo le whanau. Wa mata fōi on tapena. Mātua ma pese a tamaiti. Poe mai sa video o lau tau loto ma lau pese o le loto a tamaiti la po mai I le radiosamoa.co.nz I le White Sunday o le video e tele ana reaction I lungo le TikTok o le Samoa se fai longa le lope kia le fōi Samoa wa lava lau tau loto ma le pese ia ua nei o bātu ma le tolu minute ma ua le mai tolu minute le umi tapunia le video I le aso iba oktopa tapunia le pānota I le aso 10 oktopa 10 le tai au por sulua o le apaiai le launga tongi o le 10 lua o nge ngalo maua lo maole o la man malo morisi vam talanga silpia tili ia talno le oiva luonu lo silima I batoro numera oiva luonu lua silima I batoro numera ia mauleia ina ia malam mai tato inisio me pia silpia tili ia malenganga falo ia ai folele a papele umaka pasi silang longo winga ia e pa umaku pea umar tato ioi pea umar ka por karame wala ke dir ka ko
Hallelujah. Jehovah Jireh, hallelujah. Jehovah Sabaoth, hallelujah. Jehovah Adonai, hallelujah. Yahweh, Yahuwah, hallelujah. Yahweh, Elohim, hallelujah. Yahweh, Adonai, hallelujah. Yahweh, El Shaddai, hallelujah. Yahweh, Lord Elion, hallelujah. Elohim, Israel, hallelujah. Se panga mani hallelujah worship tema do ne po banga le fiafi sfulu minute ona tana le tulai manu tana manu le tato por cambio le bau fili muia e woti oti o le li pe tato te oti pe tato te ola o i tato lava whanau o le li o manolo mai ala to ngā ruenga ti ngā o ala to fo i ngā ruenga e muri muri ya i la to mai se le ngā o le li ia lom whanau te punga mai whionga ia tu whai pōle, whionga ia tau ili ili, si o mātou tina pele o mātou loto. Tau ili ili so fia unasa leota, whamanawa ina le li i ana ngā wenga ile nei laro langi. Mō atu li tangata a o le ngana lofa tala pea. Mō sai au ngā wenga le lei, a o e soi fō mola si o mātou tina, ia tau ili so fia unasa leota. A mai se le nganga o le li na i o tātou a inga tangi mai vasa e mamau o le lava mai o le o mai. Ia ngā le atu le nganga o le li mpa mai se atu ia te o tau ia tu no e mamau mai se o tātou tu no o i Samoa. A mai se le nganga o le li na i o tātou a inga ia mai se ao te ora nei. Mōre si le fia por klame se o mātou tina o le lotu whale ainga o le tulai 5 i le apiapi ata ao i nā i St. Peter Chanel Clover Park le Kalesia Katoliko Samoa i nā i Wiri i le 5 le apiapi o le lotu whale ainga le nasi o tātou tina i le apiapi ata ao o nā liato i leo le aso paraile funeral service i le sepulu li tai ao le aso paraile tu ua i leo le manu po atu lona oli sanga mtato wha mai atu ai i Papa Toi Cemetery. Por klame nasi o tato tina, whionga i atau ili, Sofia unasa leota. Wha maise lea nganga o le lii, si ana whanau, na ionalo, ia maise nisi o le pa au mai, o le petau i fōwhanga, ia lofa le lii. Wha maise atu na i o tato wa inga, i atu no e mamao, ia maise si o tato atu no i Samoa, lofa le li to moa pele ma pana ya meso tato ya o toro nei o la tato pelo ai ya taiao e le fiafi le tu la 5 e lona lotu fale ainga e na St. Peter Chanel Clover Park e Kalesia Katoliko Samoa e na Wiri malanganga falolo pa mai se le nganga o le li a muia e fa no noa fa ma pana ina i lato a muia le au ona vala au lona matai a fa pea ona vai. Yeah.
tila fia me fa ino mai tuna a fai fo e so fale motu o e sila fia me na so lo fale a woni e misere por o le malu I fale ia fia fio so ruru ta itasi le se fulu te ai le fa o le a e sila fia ai au wala e mawhai e ona e umia se fale motu le lumana ai ma wala e whaonga ai le equity o lo fale motu e whaata wai se isi o fale le polo kalame o le malu I fale ia fia fio so ruru wa yaso ta itasi se fulu te ai le fa Via maua sosa Omega ka Ia maloi moa Omega ka Sabale tau mo fie Omega ka Fili mai loile Omega ka Omega Cars, lua selau Cavendish Drive I Manukau. Po le telefoni o iwa lua fitifitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega ka Umalole keisile Omega ka Matau te whaia ni fo aroi le aso lava e te fio mai ai I le Shine Dental, ai e iai e inga whaapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards, whaapea Wins Quotes I le Shine Dental. E whaia fua whaatalanoanga ma le ACC I le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau I le bao le se furulua I le se furuwalu tusanga I le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ino le whainga o nifo I whaonga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului I le Shine Dental. A fio mai le 5 Great South Road, Manukau, pe wala au le lua fitu ono fafa. Lua fitu ono fafa mo le Shine Dental. Tasilima I Vatolu Amo Radio Samoa.
Leto Maria Sinda Yala Lena O Tango Si Imaya Momomolo Walo Failana Tangita Utala Tala Mai Faimayele Ita Usamilava Isepai Mana Olava Fiato Foai se etala no asa omai o ai la oma ua ete fia no foai tau tala sa omai sungai lo fa amaoni awa ole po e fai langa papovi te maua lunga foi ile fale lo lava ole e fai tanga Cinderella lei che caufa amale Cinderella o lua mare Taimi tura mai fitu mala bilu te o te aile te o lai malu pa malu le tunu o ngalo i kamali o le tunu ule au sikali o suid ka ko kai ia ai le se me o pa ina ai te tono o mau pela o pa pongponga ta po i mai mo ta malawa ia le wa ta pela mai po ia tlenga lo po stai po ia mo mai le no tlenga ia tu i pea ia po se au mano po ia pa pena po le on pa o pea le wa tapen mai le telenga no po am tai nai tato po klame o le mau pitpili manuia lo pa so Samoa ele nei afiafi Arue so mai so arue so mai so ya sa foi sua mai so ya sa foi sua O le tofa mamao ma le utanga o Samoa o le vao filifili o le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia i vivia e au ngata. O le fue lave e le whaingofie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame ua whaingo ina o le vao filifili. O se whaamatu. O se whangufangu o anga nuu mawhanua a wale fuwawa. A o solo pito vaa le tatou polo kalame le au faa fuongae ia mau le to vae. A wae tau fi ese le atunu. Ia manuia lau faa sausaunga i le nei po. Yeah. Alo fa taitu. Ai. E va tu malu poema, ele no malu tato o tinu o fa fonga mai. Ia o fa sina pe se ai taimi ha tu la ngai no tato por kalame. Ia o le mau o su ia taimi ni sila vai dei fa pe foi sa mo fa maru. Ia o te langona foi wa le fa pa mai ia ste alma. To fali tu ia tu pe. Ia ona o le su ia inga o le taimi. Ia o le le o vea o
fonga le tātou por kalame o le mau filifilo sa mo le fiafi. Ia o le talitonu o pa ia sa moa ia le tau au whangaina la au mai o le tātou langa i o pa ia mau maru. No fale ia sa tu ia mai ai o fina ngalo o le tātou tunu. I le tō whāma le whāu tautanga i whare ponu. E whapea fo i tamali o le tunu ma le lo sa moa. Ia mua no whātalo whātu. Le nganga whāloalo. I le au whainga loenga tofi le tua lo whawhare le manu so te whatu taulanga. Ia wase manuia o sa moa mo nei mātai au. Le ngata i nei tunu o lo mātou no whai. Ia whapea fo i o tātou whanua malele. Ngā lori ngā rurui. O la o tō talo o manuia i whaiva o tātou watu. I au mga ruenga. E mese fo i o ta maam tina mantua lo. Paul fala maula le mulila i tonu maota malau. Ia o le whaiva o tātou watu no i au mga ruenga. Ia whātalo whāti. Pa ia maulunga o le tātou watu no. A inga matama fo i ma ainga. Whapea fo i lu songa i atu mua mpuli. I tu au mana tau a inga le taima le wa au fonti. Ia, tainane fo i motu sa e asua mo le vai whanua. Fo mai tu langi sa ole msa le au mua mo le laukiu msa lua. Ia tamal no atele me to le whale ula. Ia opa ia sa mua mai le taisa masamo le tui manua. Ia, se ia pa ia le whao sa waringi po whini puitu. Ngai ta wilo ai malo. Ia, malo so i fua. Malo fo i langi ma. E pila gona o whai atu taimi o sola. Ia, o le suia ino le taimi. Ia, o mafuai na fsesea i le ofisa whaasara lau le tātou le teo Samoa. Ia, whapea voi lo tangata vayane whaafonga mai o le tātou utulu. Ia, o taritonu foi e wale maua mai e tō whanu tue atu i pēr. Ia, whapea voi le whitalainga i a seau o whengai whiau mga luenga ui o lea. Ia, e whaawawina pēr le tātou Paul Kalame ele nei fiafi. Ia, whaafonga mai Samoa o le tātou Paul Kalame le fiafi o le au whaaso atu i tuainga o i tonga. Ia whapea foi malona whao ngai. O le i po i tonga atu funga. Ia pe o le tonga le o whaingoina o le fusta. Ia o le i tonga tā ua lea male. Mo le afu po whaalolonga mo le tufunga tātitau. Le tā ua o le fusta. Ia o le tonga le fulu mangeso. O le tonga le ai ave i le mea nai tā ua. O le mea nai tā ua. Ia o le tō lua le tufunga whauwhane po le tufunga tātitau. Tātou o maile i e tonga o whapoiponga. O le i ele tā ua ele tulu o le i a vanga po le i tu. Ia, o le i e auru lea le tengi. O le i na langa ina e le tina i lea o le whanau mai ailan tam tengi. Le u whaingoina o le i a vanga. Ia po le i e tu o le tengi le teimi o le whapoiponga po le sakalameta o le whapoiponga. O le i e tā ua o le i e nofo wa. O le i e te nofo ai i le wa. E maule man tā ofi o le tātou Paul Kalame. Hai tu o tupe ai o fina ngalo mo le whaasua mai o le tātou tulo. O le ise i e, o le i e se. E wha mai le tā ofi mo le mau e whaapea o le i e se. O le i e lea o le tō whinga o le teine no futani. Ia o le i e le se ai tonu o le mkuka o le tunoa. Whainga o le whaiva o whiauma ngā luenga o le ainga. Tātou o mai le i e tonga mo lato whao ngā ina ma le suinga o i nei. E ele manato le tātou Paul Kalame tu mau whaala velave. Ma o lato winga. E o sui me whaatino ai. E fuafua i anga o le tau o i ei soi fuanga o Samoa. I mea e maua. Ma ngā whatia le teimi nei po le teimi e tūlai mai e le whaala velave. O le i e tonga o le mea sulu po le wha matua. O le i e le wha mautu ai, wa vea le whai a wā me le lofutane ma matua. Ina ua maua se la tama mua mua.
e fo ile ia e mātua o le tama e momori i mātua o le tengi. A whanau lore tamu titi o na momori lolea e tā ua le na o le whaafai lele ngā tama. O le ia e teo i tō whanga o mātua e whaamanatua ia i la ua le whanau mai musia la whanau. Tasi lava le taime momori ai le ia le nei e tusa lava pe tō tele le whanau mulmuri ani. O a le tali tonunga o mātua i aso mo mai. Sa unia mea ia a soifua maola mai nei mātua. Pei tai o aso nei, ia o sui foi whainga whato a momori o whioti tu lau lava le ngana. Tu ua le mālo po le usia le fono o le fisili. O ai la o le asile sila iai ua to oto le tamā po le tina o le uto i loa se mea tu lau. A o ai la o le ate wina le mea suru mo le whamatua. O le manatu o le tātou por kalame, o le ia e te umau i lalo o tō whanga o le loo mtua mo le tue ina. A tō whama moi po uma. E la te manatua i pēr le anga le leo a inga o whanau a la ua whanau. O le temitonu lei a e pēlawa ona. E whasoa mai fōle tātou watunu o alwai taule lei. O tele lawa ina momori ia pe ao ina tu o le maa loma usui e whono i nai mātua. Tātou o mai lea li i tonga lea lo singo le whengainga. Ia, e manitua sa mo o le toi pose lilo i malo le tātou watunu. Wana ole e kale sia wha tong kelsianu sa mo la tau te whao ngā ina li e tonga le nei. Wana ole pauleo le e kale sia e osi whengainga le no po le au lotu. Ma le lātou whai whiau. O le ia lea, e no mori ai e le a inga le whai whiau. E osi e le whengainga le whai whiau marana au lotu fau. Le ia fau i le e wha ingo ai le ia o le whengainga. A le au wa ai le vao swafo tualam salam te vanga. Oso nei, o whaangare nei whainga po le nei o si ngā whengainga e whaangare i tonga. E so se e ka le sia mala tō whai whiau. E sa auni e le whai whiau marana a inga se ia le lei o na momori lea o le whai whiau luma o le ka le sia mare no. A o lo i le tau o lunga o le silfa inga i le aso. O na fola loa lea le a inga o le whai whiau. Le e tonga whaapitoa le nei. E tā ua le ia le nei o si airo la tō whiangainga whato a toi tara le ia le nei. Pe a wha maf. Pe a whaamuta whaafo se i whiangainga le ka le sia man whai whiau. E tala te pele anu noi whina ngalo o le tātou watunu e whaso mai. Tātou o mai le li e tonga le aninga. O le ia lea, e a watu le paolo tu e a ami aino lātou tangata o whai paolo le a ingo le umali. E a whai le aisana whanau po se suri i le umali awa o le to i aise pitanga i tono le ainga. O na futo a wha o ngā leo le i e tonga lea. O le suinga le teimi nei, o ave ale ia le nei so steime si i aile paolo a se ainga i se maliu. Tu sa lava peto teles whanau. Ai ua a ami lava le ainga lo lātou tangata. Lo whai paolo po mau paolo te tono le ainga. Tātou o maileli e tonga le ufi aile ele ele. O le e tonga le ufi aile tu unga mau le whai a vāpo le nofutani. E ma liu i whanua lo mau paolo ai. E ma fua o na ufi le ele. Ona o le tangata ese o ta oto le whanua ese. O le suinga o iei nei. Wa len whai on whatinoina nei ia i si. Ona o le talitanunga o le ainga. O lo mau polo iai le tangata. Ua le ngata ua iei suri e ala i whanau. E ua afi fo le tautua i tono o le ainga. Le tau fia la le ele. Ua sa o loto le tangata lea. Tato o mai le e tonga le afuelu. Mai ana mua o le ia lea e afi fia i tino malinu. O wa ele i aini pusa oti tu lau lava le ngana. Whafonga mai le tātou tulu. E ala ona tā ua o le afuelu, o wai afi fia ili tino ina nei manongi. O le ila le tā o le ie tonga o le afuelu. O le ie tonga whaalo longa lau teli, ia e lava o so se maliu, o le alava se whaala vilavi o le tātou watunu. Ia i tonga ia masania o na fonga ina le o tūle tōtō.
ia ua se whale lave. O i e tonga o whaalolonga lau tele. O le i tonga mua. O le i e tonga e tau o le tō wha. O le i e lea e ave na o whaife au mari. O le i tonga fo i le e whai mai nati e tō whaile ainga. E le to e fo mai. O le i tonga e whai ai ie. O le i e leo le inati o le ainga. E ave isi si e whai ai ie. E ufi ai si a toa. O tupe ma pala pala malo. Tātou mai le li e tonga uta o le lafo. O le ia le lafo ia isi tu la fale la unga mle tu la fale ta puat. O le ia tonga e ta o le tua lafo. O le ia lea e lua ia ie o le lafo le tu la fale la unga. E le ave i tu la fale ta puat. O le ia e tua ia i la unga. E le mwhai o le tu e fo. Tātou mai le ia le ta o le ia o le lafo tanoa. O lona tolu leo ie e lafo aisi tu la fale. Pe a wha ma le eina le a inga i se la unga o tū maa o lunga. Lona winga o le tu la fale o lo tū le tō tō. E tari mai i si paolo. Lona lafo mua mua e ta o le lafo. O le tua lafo. Ia ma le lafo tanoa. Tātou o mai le i tonga leo le i fonga. Ia po le i tonga o tā ua le i tonga o le wha maanga longa. O le i tonga lea e tā ua o le pūlou o le ola. E wha o ngai pūlou wai le o so le tūla fono. A o au ngani mo se wha maanga longa. E tā una nā o le i tonga o le wha maanga longa. O le i tonga o le i fonga. Tātou o mai le i tonga muli. A tono ro ye nisi ie le mwhaion maua le tātou pōkalame. Ia e le lei lava le whaasoa mai o le tātou. Tunu o mwori mai le tō whaama le whautautana. Ia whaafonga fwoi le mamano le tātou. Tunu. O le ie tonga le langi. O le ie tonga lea e lafo ai tu la whale na la unga i le o tanga. A le no. I le maliu. Ai pita i oso nei wa tere wa sui i le tupe. Tō whaama lafo, e mai se lavo wha lolonga i whewhi au. E tu i e tonga e osi ai le whaama ainga. E ave tupe au whainga nuenga le. Tua mana tō fo. O le tō whaama le lafo. O mea au batino ia i matai, a whaiwhi au e tā ua le lato wha lolonga. O le inati. Ia le wau tō wha whonga mai li tātou o tūro. I le se senga o i e tonga. Pai fo ia ise ia ua ngalo whaasoa le tātou pōkalame. Ia le whai lava on tala mele tō whaama le whautou tanga tātou tuwha. E ia ise ato toa le tātou pōkalame. O le tātou o mailea i se tasi o upu ia. Upu le tā ua o le tia u tonu lou fina ngano. Lona lua. O le tia e le se ua lou fina ngano. O upu nei e mau mai le taalonga le atulu i aso ana mua e tau o le tanga tia. A whai ai le leino maa nai o na tā le tia ma lele maulonga whai foi lalo. Ma tū tonu whonga le ele. O le tia fo i le nā e le mwhai o na se ua i se isi. O le tia lale nā e tau o le tia u tonu. Po le tia e le se ua. Le la o ye le upu le tunu e whapea. O le tia u tonu lo fina ngano. E tutusa ma le upu o le tia e le se ua lo fina ngano. O lona winga e whaatau se matai e tau si ainga. To e whai mea le lei, e whai mea tonu. E tau talatasi to e iai ma le lofa. Le la visitasi o le ainga ma le nuu e whale velave pe se ua le fina ngano le matai lea. Awa e alofa ma whai mea le lei o na whapea lo lea. Pa tai lau fionga po lau tō wha. O le ale ai la visitasi se ua le tō wha ma le whautau tanga. Le anga e whaingai ti au tonu lo fina ngano. E whai foi ona e whao ngā ina i se tai tai. Po se whai whi au wha maoni ma whai mea le lei. Tātou upulo na lua. O le mua e le fuatia. O le upu e mo mai le taalonga le atunu o le tanga tia.
Pela ona ye upu e ua leo o fa mo atu. E mai se oaso na mua. O le ta alonga le nei ele ai lava sona taimi e whaatapula ai ngai ne ia. Se i vanga nā lava o le ausia e leisi au le mamau e tau ona lele i alti. O le upo e ave i se maliu ona o le ausia le malosi ma le soifua o iai. O le whapelea, o le fina ngalo o le atua le mwhai on se ua wa le mua le fuatia lo o tau soifua wa o ia na ia au ma o ia fo ina tolala wina. Oi, ia. Whakaro whatu pea. Malo, o le loa o suilkan. Se vai andar whafonga mai le tu. O kei ngei lo ki loko la e mai le whaua a mātai o. Pe mawhai ona pe whakaumopo ka me o whaktu ia le voi sau ni mai tui pea. Ai leo los. Awo kei ngei o leo kei. Se vai andar whafonga mai le tu tui pea. O le wala wakula, le anga leo o anu e pokalan. A leo o mafo wafaftai o leo e Wai pau mal tato por kalanda. Ole fisuia inga le taimi. Ole wa kuso le kingi. Ale wa ka fa au ko. Ole wa luoso no te aile valu. Ya, bukan familia ole o mantayo na o sangala na foilele na text mai. Em fayo na o choina tulanga le wa suile taimi ole wa kain fa kasini usila msamo. Ya nga o ngofuka kange lo ilunga ya le la wa o lo ilo ale fa ko ya le time sa ya vayange la lo kongu mai o le wa maka mo me o foi o ikunga ito ainga I tonga malon fa ngaina ya man to pe ya vayane foi fa fonga mai le tinu pe o me ia sa tapena ina mo le tusi o songa. Le eva e nefa konga mai le turo. Ia le o mo na o toe wha malau ina atu ile ai asi mata upu mo si yo ola se kaimi o mai fo ile sau finagalo ile ieto. Ai sa iela o fesili sa une eva to mo ele i olta por kalame inisi o mta upu. Ia le la le o le wa au mal tato por kalami faftai ona wol fese seltai usa la ole lima inge ale valu le ni sira le kai mi kuso ko esa fa ya por kalame malo fanda unonga ele fayo na ele pa mai ia awole fayo no so tai tua le fsto kai ap se mau ole mele ole afo I tuipe ole afo yo sofi ava mal for ava ole me fo ile wa le tile o videos ma be o tato wanga nu I feiro inga me fa pena ole fesile mfayo no fesile to iki pe o fe to me u ye upo ubo ava wa esele ta o fesile le wa malisi me ole sufinga ava le taime sufi ai ava ta mo le sufi ava Wai pe telea ina o le tula fali le loto. O lana fitalainga pe a sufi ava. Ia o te matua fo masangia fo tatu fa soli tele o te vai. Ele pa I tele wai e masania no fa longo isi fola ava e pe fo le tamam tua ia le rua pe fo na ero luar por folava pero sufiava pero ko inga mako ia mako la ngornga awai pe la ole o fe I upo ubo ava pero taimile folai ava ole aso e mana I ho ka ko fa so painga le wai o le o wa ia ku ngei le kaimilingi wa kelea inga au mai ava o nga u mai le o le fala ava o ulu ava I le folfola ava. Ia I o le mga kongale I whaingo fie longa filinga o ava le kaimi e ko ai ngaki e whai ai ngaki o le aso. O le li tae au. Ia atonu o se mafuanga na ua au mai ai. O mai ai I lo ula titi malau tilo
o mea na uwa ia uia iai o le fola a toso mai le fala awa i o nga koe liliu lea nga whaatonu lea le tangata lea wa poina le fala ia le kama e koe liliu le fala awa i o ia ulu i o i le nuu ia ae na lolo wa le ua kea mai ia wa whai kako pule o le kako pule le la whai le alanga o le uo koe uo o ulu o avangai o i le nuu e whaelo ai fo i le whaaloa ia ona talai avalo le o se wa sauni e fola ava ia ma ko ingaki o le ali tae au ia e pa i o la kaika lea o le mele nasa ia a la lama ua kaba ia ua ke lea inga koso mai lama le o nga u mai lea ulu ama i le fola ava e kasi ala kilo o le nau fo ile ia a kongu e manga i fo ile la ofisili e fa so ma i fo inisi o le atunu ai na o sia utali pupu o le mea sa wa i te va ia le liule le ulu o avanga le fala ava ko uanga ile no e pei o se winga fa alo le mai le malanga po mai a tatou nei wa usu fa alo mai ele nu na koe ule ulu o ama i o nga whailole ai se luma ma whailole na ngā luenga ia e pa i o le melna ia ala o te vai wa u mai lava i wa whai ngofia ina o ka vai akula i aile pe i e mai whai ngofia le langa ngā luenga ai u ia i i u atanga i kua ile anfo ile le soko le social tuli ale tausala ma le aumanga lai tu pe i wau ia ina ai u mai ulu ina i whawhaingo fiela na ngā ruenga e leilonga o avalanga o le me fo i kawanga e poko whai ia la utilutilo la nā lea la utali atu lea e o fo ila le tangata le sufi aba ia e saoa oe e le umi e o fola na whapoi alo ngofuanga pe manga oai alu loa le sufi lo ama a ami se ama ole o le ngu a ami se afo ilele se ama ole makuakala ia momoli lole o le malanga a makufo ila le malanga ia ngoko va iaka ika ia ngā so ile ia se umi nga whapoi alo ngofuanga alu lo ia o nei fo iaso ia wa na pawale popole nga fo ilele ia ole o koikikia e whapai ale mau ta ato ia e koikikia ole launga le ngā wafai ia e pule ale tangata ia i langa ia whapoinga wa e leisi ka ngaka nga ke loa whapoi whapupu o ngā isa o lo leo ia i le ava ia o isi fol ava i o kawa ia ku ia ola kalai lava wa kala pa ia o ia o moki ngoa o le ise me kala ale e te lofo yo lofo po te ilo ia o la lama e fa fonga le tunu e le fo ise se fa tio o wa sa tonga na you know e wakwa wa ka penga e kele o upu e sufi ile ia le aso ma fa manga ia e pa wanga le mea wane i folinga o wa e launga langa pe o se le whaalwalonga i le launga le ngu ulai fau mai e kaumake pe i se koulau e le si ko i ngā kamai le ngā whapea langa i le se ka koulau ngai whai ia o ngā whailole au wha o ngā lea ngol folfola a mai whai ia i le tangata e tele ana upu e mawhai o na whai ai o le anga nuua ia ma le vāwhea loloa o le launga o le mea le nālingu o le launga e ka penga i le ngu e kaumake fo le kaku malanga pe whaise kaku launga pe le o le launga piko sili a le anga whai kaudia o le launga le ngu e whaaloalo ia e ka penga fo le kaku launga e paulanga o le mea ina ne i eile to inga pe i se wha ai mamango le na e loa e le sao se kaku launga ia o ngā whaonga lo leo le folfola pa wale mea ia
o e ke fo inga ngafa le a maonga fa unga inga malea lea penga fa fenga sa ili penga o inga fa ia na ye le ngana e fa ia ai savali vali ia pa ia e ke o mai le folo ia o male ma ko le me o pe i o le la unga le me ia ke fa longo kwa isi ko inga lai le si ko o le ele foi ele ka ko la unga ri ia nga wo pe fa benga a me ole o makte matenga fa le pol ia a ole ele ka kau nga faia ele folo ama po le sufi ava ia upo ole a fo ile e fai le la awa le la unga ia e mo fa pa ia le mauta ole winga nga ole upo pa ia le aso ole la unga nga awai ale pa ia le aso ma le mayo io le lei pa ia le aso ale mamalu le matuantala le mamalu le la matuantala lo no inga ile ilama upu e fa ia e foi ala ko lo le la ko kama fa le lama ia nga o solo le ile mele ia o meu makenga fa le upo e sa foi ale a tu bele ia le launga ia fai kiucho le launga ia o la kai kale kalkalango aku ia vai o la ia kai aso nga e koso mai lo le fala ama fa kon lo el kankale po ale ama ia le fala ama fa ia kama li liu le fala ama pe afa ia keleke ia ale ia ka kango kwa kai ia li liu ia ai wisi ia o mele wenge ia wa koso mai ia nga fa u mele ai fa u la iku asa ele u ia o avanga o lengu ai fa u la ia lo ia ke u ia fa ingo fie le ngalwenga o le metau le na ia o la kai kalea kalango aku lospo kai ku te ai manko fo e ai ka fa lo ngai aso ye ngai ko inga o kele o fola ava le o yengi wa loke ava vai ane fa fo mai le tudo au fa longo fo aso ye ko inga ma pe ele se longa e o kai mi o le la fa ailo le la ku fa le ava kai ni nga ko ai lo ke ku nga sema ar kele o mele yengi ko ka ko mi ke le fa se nga ko fa ye fola ia fai mai loa o mela ikila nga fa mai lo le siko inga se wole ia se me sa mo ko she o sa o mame pa wale le mea a wane i ua a fai ele o ua ia i o ama o le lu a lai u i kua ia ke lo le se me o ia i le vai anga nai fa so mai le tunu pe ye so na mafu anga fa ale na mafuai ona u mai le ava ia ke o a ke lo ia wala manga o ia ku le e fango fianga e lo le ava le ia wa ye sao e le skaka mai lo kango pe fe e nga le ia ava a le ko kelenga e foko a kaukala ia ai ole a o kaukala ia o le sikango lopo nga pe so lofa foi le langkilu ia nga laulole wo yai le lakasi wo yai lu pesinga wo yai ama fela foi wo a ole malo wa ko a le fale o samo ya alu lo kufalo pe o ka ka ngolole le anga ele si ko nga pinga nga kango a po vole le pi so lo fale e ke kilo alela ala lo e fia lu pesinga e fia la kasi e fia ia ama fela foi e fia ia ko ia le ava mole ia a umalo wa ole malo ia wa ako ia nga fko ai pa ilole wala le fa sole le avole ko inakiole ole likaya ia o ka mai lo sa ka por kalane okay le lo e lo fa le vele ke sa un ia ole so fin ngalo le ie le single fe gaina ia o tele lo ia uia wa fata wa tangata le iele na
mo lea fo'i ma mga kua o le ia o le maliu o le ia ngai ka o le mapaenga ia o le mapaenga o le maliu la o le ia o le ngofo o le ia nga o le ia o le whangofo ia ia fo'i le ia o ai kua inga mea ese le le ia o le ifonga e kofa ia o le mea o le osi ngā whea ngainga ele o se mea ngasawa'i le atunu mai ana mua pe i o se tofana e nei ina ua whaataua ia ua si lunga le whata o le tua a tu i lalo whata o tupu ma tamali i o sama ia o a uma whaia e anga o whai e ka kauvo inga iei se i e whai ei upu se i e ufi ei upu awa o le mea ngā le avi mea uma o Samoa o lana tupe lea o le ia aelanga ua e se foi le lua ko le e ko lua ko maisi ke kusi maisi me fa penga ia o le mea lama ua ia ai o le fai fe au ia o le e tasi se tapo inga sa fai le mele awa o lantou e tau ina so fa fe ngainga ona ole winga foi le e tuoti ia le fe ngainga ale kalesia male fai fe au ia o isi e kalesia e uia ina le fa pena foi le lantou fainga ai ua fa mamalua le tu fa le nganu o le o antu tonu e asale le fioanga ma sa foi le fa malmalunga le nu ia wa le ana le ele tu wale i ta ula vole i le fengainga i o se fa ye le fengainga e taina ne ape o isi ngal ka yongo ko sanga ko malanga dole ia ai o le fengainga wo sinei o le fengainga male tu ele fa pe fa kalile ko se de ai o taimi la mai to ai tau ia a to e vala fo ile tu ia wala va inga anga ia ku i se sui fo le fa longo ki nga kalingo lungu ia o ia si fo ile ia le si me ia ko kala fo ile ia fa pena o le anga fo ile ia ai pe i o le ngal wenga o le natural na o le vala wina ia ese la fa inga e kalesia e fa lo pe fa inga e kalesia ai pe i wanga uma ile mele tasi nesa o sia se fenga ia kala se ia i rifa pe fo i o se ia la va nga kaya o le ia nga taile fai mele le o le ia le wa mafai le fai te au malona ainga o le ia na fenga ele fai umu le si konga e pe o filosofia le tu ai ia o se mea e longa o le anga nuu e malu ai le ngā le tu e iei si filosofia fia popoko ie kau whaongongo mai ai le ai o le ngā le tua e malu i le anga nuu awa o le pule ma malu ali ima fai pule o lo osi fea ngainga ma le tangata ese o le tangata o le tu ia o le si inga le nai lo ia wa e silsila wa o isi ngu lo po te silsila ia le fai fea ngainga ngu e ngu fo mai la lo ngu ai ku ale fale funga fale lua o le fai fea a ngu fo mai fo fale kasi uma ko o le fa alo na i fa peo o se fia siri o le fai fea e langa le fai fea o fai le mele o le mea na le ia male kalisi ai o le winga le na fa ma pu enga le nga nu o le nga luenga pa ia le tu ba le malu foi ele ai sei si e fia ula i le nga luenga le tu ele ai sei si e fia ula e fo ua le tangata va aina amatu le tu a di tonu le no o le malu al melna o te loa ia i lo o tel tonu mai tasi al fea ngai e osi le ie mo mori kongo le na o le ie osi ele fea ngai nga. Ale nu e ala i le kalesia ia
o le kaimi o le li kai o le o le kaimi fa pitoa le o le fianga o le kaimi fa pitoa le man tu fo le nu e ya ele le ingu fo ie kasi ale kalesia le ya o le kele angu ele kasi se kalesia o kele tapo ingala a na tapo e au fa tasi mai o pongi le ko fa le mu ka ko o pongi nga ya malu le ngalu ngale ya mai ba ile le ngalu nga ele ula loa nga fai e ka ngaka le au loko le fai au le fai au ia nga fa longo mai a ka ngaka o isi makai o isi o le ngu ave lumo langa ole e pui le ma fai nga ku fa winga e a fo i so ka alo se si le ngalu ngale no ele mal ia nga si ia la mai tasi e longa ile le singo le fenga ngale ia na tau si le mo nisi e kalesia e kausi o le oki ke ilmang ai nisi mafu anga e babe kakala o isi e kalesia ia e fakulanga kai me ai a uma ia si ki e fo ole me anga e pule ia le kalesia a le nu ia al watu le se ele tapo inga le nu mo kalo ia salo ko mo masi ka ku kofi mo le ai ku ka ku faka kango ia kali al wa fo ia pai fo ile o singa fe ngai ya pe yo la kai kale kilo o le fea ngai ngā male o singa o le mepa ka ua ya kia o le nu o le ngu lama o le o singa fengi o le fatu leo le o singa o le fea ngai o le nu ia ngā kule o isi mea o haka le kalesia ia i le isi e ngokia pe ka whienga me o tanga na ia le kalesia o le lantou whainga ai o kei lo o ngu uma ma e kalesia uma e mua lama o ui le ngu e ui ya le ngu o whai e meo ya ole ie ole whenga inga e whaamata o le aso fina ngalo wale e fwoi whaafonga mai le tulu e masio e kalesia wai e tele me u tupu leo whenga nuenga a whapea ua wa ise meo pona ia ili ngā nuenga ale fwoi whea au maro ni whaletua e me whai o a maile ia le kalai whenga inga rea e a whai ai o kua o lai ai e a whapea o le ase whainga le kalesia wa ia isi e kalesia e wako whaasolo leo le ia lea e le kaukuria la ngā pauale mea o aio a whai o le koa inga leo le ngā o kuia ile ia o le mamai o i o le whengai a ia se kai mea kakalai e saungi mai o e ngā le ia e whai ai upo le kalesia ma le ngu e whapena e whai ai upo le kalesia ma le ngu a o e alenga ia le i le whape kuria se koe kakala mai anga la awakunga ke wai ala ia le po le ase si ia le e te maua ia ngā mai le whao ngā e awa ngali mai le kalesia ma le nu ia fina ngalo wa ia se mafu anga e te tala i le whengai ia o ngā kapa leo le ngu ia li mai se ia li fere ia le whengai mai ia se ia kakala ia sa e la ngo fo ilo ia le kalesia le name Paktai, ya. Taro bo iwa. Uki volta taimi wa ngā amaka e ngai mi uke whapopolang leang koe ngā amaka ka pokalan. Ya ai ele me o te fia tu atu lospo. Mo le tato polkalame le vai o sofou. Ma ngai ai ka kilo i le ava whatupu. O le au kako kilo i ole. O le ngofo po i o le whaangofo le fo ka kalangoa i meo folofo ngai kokonga o le ava ai le lei o na tao i le ava whatupu danga ese fo i kumalo malako e kofua a inga malelako ka ngoa malelako ipu malelako pi e mangai langa le lako ka po o le lako ava o mea umanga e mangai e tala noa ia i whaasoa mai fo i tamali ia. A wā ele nā malelaina o tātou tupulanga. タトゥプランがは
wa o ia I kongo e kalesia e o foi lá le tatou e kalesia e le o se mea e noatia le faia o le ama faatupu langa ia le taʻitaʻi o le tatou e kalesia le kalesia katoliko e kakalango e kai a o I se faakasiga maualuga e maise a o se faauʻuga o se osi taulaga e masagi o ga faia I le ama faakupu o nga e tautupu le tofinga, tautupu le tautupu uma me uma. O le ala fo I leo le mangaku o kupu mo kamali io. O le makanga luenga, po le kumalo, o fai ai se sanginga. Ia, ka penga le amfakupu. E te tau. Pe un taba ai I nei. Ia, o se fata I tainga o I nei I Samoa. Ia, a te lea ina fai ama fatupu e pe I e telea ina faatino e a foi ke vanga vai fale min sal muriang wa foi le fio wala msala wa ele ka ofisilia nga me ole ola tona na pale ma ile kalesia ia ole fa manu yanga na lela tu te leo ai le fa pe foi o malola ko ola foi isi kamika ke vai fa solo mai le fa tupu tu masanga ma fai fa pena ko fulava ia le me na taua nanga o le fa fio fo le o le malo ia no fai na malanga ia male le pale mia marka e kai mi manga kuai ku malo e te tau o na fai se ava fa tupu e o le ava o le alofi e fai ia li tupu e o foi lá le tai o le tatu kalisi wa wa mai a wa ku la lo ka ko faka ai fa si lunga le fata o le tua fai ta to tanga fatu ele o fia manga o mai se ake bigo po fai ku se ava fa kupu moi le ele ai ele se me nga fai o le mele na o le to fa ya inga ma le fa auto tanga I fa le polu o le atu ia me vole o ke manga ia e ka a kilo fo ia e pe lua I le kolu ni pol kalame pe fa fo ni ka ko pol kalame o ilu e kala ngoi le ava fa tupu fo inga ka ko fa soa wa e fi fo ie lai fa fo mai ia pa anga masani le litio ale va fili fi fo e fa soa mai wa e ma ne le fa fo mai o tupulanga ole tawe ante o kalamini le radio Samoa pe e o tamali I lava e masani no fa so mai ai o le to atele ngalava ka ke lo ala fa fo o le fa lo ka ke lo la ka ke kauia ki ia le fa malo mai ma fa la fa mai o la fa fonga mai ia I pokala ia o le tawu le na tawu le o pokala le radio Samoa le tanto tito me voi le o ke manko wi ia o le kami ka ko se ku se si me manga ia wa le manga ia pokala me malam e kalango fa fia se me le si kani o le kawa ngala ngai mo wa le stangata ai le mo wa le stangata kale ia o ka se la fa ku ke le vo ia bel fale le a o ka ko mo kingoa le a wa lo ia e mai fo se la fa tu alo o le wa fo la mata po kala me va fo e le pa ko ma ta to tu ia o ka kom ka o le mo va fo le ava fa tu e o fa so mai se si mo le aso nge ke vo a po kala me le la sa ni tu pe ia mo fo se ava no te le ngai a sel ia o le ava fa tu po ta tu ia o le la ia ta to po kala me mo va fo ai pe o le na o tato po kala me pe na ia sa o tala no atuai o na wa le mo mai se ava no al si mo na le wa fe ko si na ia ai ka wo yo le ko o mo mi ke le ko le ka lo le o le ono nei ale iva na ia o ka wo kala ka ko dai to tu le no le tu no fa so mai e ala ngalesa ko nga maka ka po kala me o oi
fonga mai Ia te mea ke ua sopo le wanga ua sui le kaimi ke ua ka sopo i le kaimi o le sipol kalame e le fe apea i tula le mele ua ia. Ka ia ia o inai o taita. Kale vai ne au ko ma ngisila. Oi? Ale foko akale o ngai. Oh. Ya, kai ko. Ma fonga mai taito fa mole ia ka ronga kala lenga fa so mai le tatu tulu. Ina mta upu ia le ua mai ona folesia tu ma mea. Ya, e tonga. Ya, e fa pena ko sa siria tu pe mole su fingo le ava mal fofola. Ya, me umana na pe ona e mana upu ia wa. Mai ona. Watulunga tatu por karabe. Ya, mal fa lo tai. Maro, arora mana pale. Talenga tu ipea, ia me spore, talenga lo po, maro pa tai. Ia, no tana tato leina, lewa. Talatu tato leina tolu fitu ta si lima I vatoro no mera sa mole no pele na manino fo I le manta le vai, tu lo ngana e pa ngaina. E o mon petalai atu ia tu ipea lenga no na sila fia le taimi a lea I oe. Fa pe ngā lava. Ki nganga sila pia kai mi o sui ala. Ele ai fa mo. Wala kile text mai yo. Sa ngala mangu kele loa. Ba ngel swapa. Sa no kwa ole iva ngi. O kana mal pa lo. Nga ui pea iwe. Nga so I fua. O ya. Lofpo. Ya. Ole mo ki ngai o I le tule pasi mai le tonu o tuale o I falatai simta upu fo I le ngana to fa ui la be atu la trainga le o yerta to para au fa mole ia le na sa no mai ta lofa ia malo sui fu ko sunga mo da ko popala me lipo ma lo lama ma lo sfo il maluru wa we pupu wa ya o ke ma ko la ba fa sa ya o ke va con algo sa o ko ia na ko so gar fala esa a ko so fala e di liu fala I duma na u duma akaraba ni kwa paso ai wala ia a ke la ko so amara e di la me mai era kwa fala pa ba duma a kala sofia la ba ya na sa wa nga ai le a be pa ba e ko so fala ba bo aku saula irumba ala irumba ele digo irumba le que so ai e a café en lugar por flap e a man pa ala lava tai fa so ele oi se bala au tai nei pa tai a po ma siaba o que e kulole le tu le a lofpo no vai atu le ngole o niwa pai ole malai fono le e tasi ale le ngol malai fono siamo ole o na niwa pai pe e manisi wai pe kala ko e le si malai fo ole ale o niwa pai ai o malai fo ya o si mai le o sam kauso ele o e ke sua vai a siamo mai ele o ke ke lo ngeo ki ngeo e sita o niwa pai ole malai fo ngao do buen yo sam ka ya ai ke le avo isi mauta o ye mauta fo e fa pe hu lao do buen mo ai pe niwa pai al malai fo ngao la fongo nga ia wala tu sia yale ole malai fono niwa ilu mole ole fale mane ba ia la kilo ngo ki fo ile mo maka kwa I fo ile I vai fongo le suma ia kiko e o ko fo ngai ka ia ile mesa ka fisa ngo ai ko ingo mali ko ka papa ya ngai pi mo mual ko ingo kai ko wa ale ka fa ko aka ma e ka fa mai ar kala nga kai ko ya kia o ngai mo na ya sa ole tala no mai bani pa ponga le tunu a sia vo ina le fatu le tolo le na le oh
Pamarurua koe. O ke la kiki o ke ne o ia kuranga ke kere. Mana ia wa o fole me fole le aka ki ile awala. Ma o tu le fionga ka kilo lava I mea ia o te whaalongo iai ma a wai e se fole tau e ele kaimi e ngoa I fole le laka ai ke ua e moi fo ka ke alu ave I se si I se whaalave lave I ngā I le fionga ala wa kilo momo e se e taua e o ngā mea uma e oe a wale o kilo ngā whale o loa e whai e whakau ai kilo fole o tasi lea mata anga o fionga o malai fono a tai loa le me ele malai fono tate alu fo I a tai e pele le anga nu tate fia la I a sa o aluat I o I fale la tai ia ma fe loa I lea ma tui vaiti sa o ia si vaenga na o fia tala noi o fesili le ia ai fa pe mai ole vaenga tonu la a toa I ngo o le vi o fa pe oi fa pe au ka ikanga o nga o le vi I le mele ka ke fai polo ia le la fo ile le vi o fa ai ke o mai ai o nga e fio I male maota I mata no fo wa ole la ko ai na ko fa pe wi kai ma ia li ma e fo ile lo ko fo ka kilo ia oi ia e fa pe mai le ia le tina o le mele la ngo o le vi a to e lo ve mai ai ma le maota fa solo mai nga I ko oi ma le frisa ka we ta so bla au fa more tu pe ama po ya pa kalo fa bla ya Maro vo soi fua man lange mangi kula le fiafi. Ai nga maros. O mai ke ngira maros. O ke ko maros I o va ko au ko maros. Wa mai a fiongo. La ma guia va tai. Ya ma. Guia va tai. Na ro la va le po ya mes fo ile le ka mama ko ro va pe nga o le ka ai malele mai Samoa ia mai foi la o fionga tai to nei po mai ka kalame tai lava yo ele sa fa soa ia nga si fa kuanga ale kalia ia ko ngi mai man kuanga ko inga wa lua makan ko ala mai ka ko angu Samoa ia mai foi le fa vai le ko ia man kua o se so se me la ve e so ko fongo me a kai ile ava ia mankua le makai pos ko ia u le ulu ole ia u fa for si olanga I fa for fale ai u ko le ulu fa fa ngo fie nga ko so le fala wa ka si ko so ngar fala ele lua ke le ma o kai ko so le fa ia va foi fa ngo fie lu ma ngai lu mane le avenga ole ava e u ale ulu ya ka ko e u le ulu ka ko ai mo moli e ka mane ka ku ia o la fasuanga ni po mai ava e mangalo ava ile alo famale anga le ka ko ka pa usili lani ya le sau o le ke ka ma wa ku mai e fa se au I ava o ile ko ngai e avele suar fa se au le au lo kulanga ke le o fa se au maliu le fo na maliu ku sa fa se au ni usila ia o mele fa mai se le funga si ro wa o le au lo kulanga men ku sta ela move ku ole I o kai hente sine le ke le ma mo ke le ya ku ia ke wa move na ka ma kan ku dia o ke ia ro ala ko fa ro ku o ke sau vai se au ia manguia o mele ko te no ele a ko la mer nei me fa se au o ka ko ele le matai to mama ro po alo pa ku le voi ko ya so fua mai tai tu tai tanga ai ponga ya ele se mala au tai mi nei manangang pa no ano tu be ama po ole au ka se bala o mana I hol fesili o ame ka o mesina samo o mesina samo o me fatupu o le ava o le ietonga o la e o tamali o me fatupu o me ana ta o mesina samo
tailo ia tai toma whaafonga fo ia lea tunu. Ai o la utali pupu lena o mea whaatupu o Samoa o ana mea sina na o le ava o la ei o le tuinga o mea uma lava e o i tā mafa o mea whaatupu na Samoa wai tasil nei anga nuu e loa ai ia mea whaatupu Samoa o tā mafa o lea i to ai ngā o mea ele ngata o mea e amatu a ole avatunga e amatu ai tasina awala i loa i mea whaatupu iei me ave whatalolo iei me ave o le laulau kasi o mea uma o le amo uru o aingoa o le kalilu mawhare o afa o mea whaatupu umana e o i me whaiei ia whaatufunganga o ngā luenga ale tufunga tātatau o mea whaatupu na o le tatau ma le la e Samoa o le mea whaatupu o le whaunga o le au o le whaatufunganga o whale o le whaatufunganga o waa o le whaatufunganga o a uma i tua i ngā mamanu ese o mea whaatupu na e tusa malo uiloa o mea sina na Samoa o ana pese-pesenga o lana ngangana o le faa o awala e faa ilo ai o lantou langona e ala i tāleni ma pese-pesenga faa leanga nuu o mea uma whapena o mea na o mea whaatupu o mea sina na e tusa malo talitonu ia o te ilo o le finangaloana to tele o nisio ia o mea na ta o mesi Mau loa vanoa? Ia whaftai lava taito moro o vanoa. O la usili. Alo? Ia, ai manino atu. Sao noa mai? Whaftai lava moro o vanoa. Wow, i se lo fia whalongo po kalame ia a loa sunga. Ia fia solua. O la usili lava ne o whalongo nge vinga ile mea singa Samoa. Vela ka wai konga a. Ia to. Ai se ala le mea o le ala le mea le o fela le mea mo meile. Ia konga. Ale fa me ka ko o le mea singa Samoa. Ale a maile ingoa o le ia konga. Ale fa pia ka ko o le mea singa ka ko. Malo fa alo lava fa mo mole. Manga yele. Manga yele fosit. Ia ele fa pea o ta ole ia tonga ole fa pele ole ia konga. Ia kongo ngisinga mau na ile amatanga. Alanga ye ngo sa mo pea waka foilele o se ie o se ngo fa le aso. Fa ngo ali alanga o sa mo ai ia na ngo fa pitoa ie nei. Ia le taimi tula i mai ele ia le ole ia ole fiangaina. Ia le taimi tula i mai ele ia le ole ia ole mavai. Ole ele taimi tula i mai ia le ole pulo ole ola. Ia le taimi tula i mai ele i o a uma lai tele ngoa Samoa. Ai pe ia e ta o ole ia tonga ngai pa pe ole ia nga. Na ave konga koe a mai alanga ole ia o ngai ke silifia ole ia mo mola langa ia o nga ave ila ia le nga ua o mai fo i te kai mi fo yo ole malo konga ma ia nga fa pe nga ave ila ia le ole kenge malong kinganga nga kwa o lai moe ma ia male ia ngi ia kenki kinga ave ia la ia le ole koe fo i mai nga o pe o ka waila ia le ole ia ko ia o la ala o fa ingoa o le iko e ke le fa fonga ni me malu o Samoa fa pe mai o ia ile iko le aila e ave ile ingoa malu o Samoa ia o lo ingoa o Antonio a walu lo ile fale o makai ile ka wa o Antonio ka wa o tuipea e ia lo ingoa e fa malu ia e fa pena fo ila le winga ole
O le mea lea, o le mea sina sa mo, langa e oka oka. E where, le mea lea i ngei e se le mamalu o mea e whai pe a iese i e tonga. E tusa ma le mamalu o fina ngalo o Samoa, o se mea e ufi i le tonga. O na mamalu lea. Ia, o le kali aku lea i le tina. Whaskai lava kui pea, whaskai lava. Kai lava o mara malama le ike siri. Kai lava o ua wanoa. Tai ke o tika. O le li pukalame. Ia, patai. Ia maroroga ia. Ia whapena fo. Ia, whasoifua. Ia. Soifua. Nei si bala au, malangang pānolo. Saro mai nau mō le noa. Usara ese la maule mau si finge nga sa le si finge nga umako kusole o me ka u sa mbonga fu e mar ko e se ula fala o me umala me ka upe yo me ka fe ku makenge ore i sam ya fa so i fu ma nguet po Ia, so i fu ia tu taitanga. So foi ia. Ia la po tuia le lo va se lua ma lo la male. Tana le po talainga lo po ma talainga siaba ma no la pa tai mo le por clame se to va to va au le muli fa mo le ta lo pa Ia. Ia ka ko bala ule ka urunga ka ko po. Ko le usa se bua. Ia ko ma da mo se ngo ma fua ua. Ka urunga ko inga ka ko po garan. Alo pa sua. E bongi le ia ku kai kanga. Ma ro fa sta ya wale pa un kwal bu. Email. Ya me sagi email me singa ma. E ka un la vea ko mo fongu e ka ko me singa tu be. Ali, mali la. Ia, sa ole le. Wa me nga ya wa e abiro pa ngi mo singa email o mo kwa ko. Olha o mais vou assistir ale pues foi cu eu vou olha eu vou cavar aí com eu ngai mam la marcha não bia por que eu vou bem mais vou não com uma coisa mais aí ya ali va balang o lá com ele esse com ele ya põe aí o ele ya aí foi meu com o calo com a mal mau ele faz when he say ya abadua o que me foi le al wel falanga mo umale au se pap ni ngal wenga da so ako yo ngamo le ka ai siri lu ka ya po me we siri ya o le so la so ai ko amakal ngal wenga mo le ku sa ko nga ko mai la no ya ko nga pe mau nga pe e ka ula mo ko mang ko po la asa o pe ka ese yo la ku pi fa ko ro la ku kala mala ku ya o pa yo mama le ku bal o ko ngale eu viu viel pa ro ka ko o ni la wole ko a va ver la ku ka o le tonga o ngana mo wele pu konga a fa pu le fa te ga ku yo el konga alga ngana ya mo ora mo pe al be ora fa pe salva ele ya fa tai a me se fa tai ya fa malo pero casi quiero ga yo ya me le cure ane la oi mo me que yo o sufiava mal la con algo fa tino va ver la sufiava ya o malo que mi cura escapa cosa pesca con fara ya va pa ya lo cura ko kai mal ko va ko varas mercaba ya ma pagi ya fa mal ko le maroro ya se yo se di wa le ku maru sei sei se ava ka ko ngoi ya o fa ya a mi pole o ya pouco ngaso i po ali o ka mari fo yo me fa pena ya mo ya ko so yo fa ya yo ko ngari ya wa bi ma wa e mu ye yo do fica aí ya o le sa unha risco nga su fi wa wa su fi ko ma malayo ingia mo o yo algo ko ai moni lelo
e la koe va o kanga ya te lo kula fale iba be o ka po e mo ko ulangi o ka ye so mo ka ko ma ka ngi kula ai pa ka ya le bo ko la ngo mai te o ma we ngale ka ko po ya ya mai ya me le fui fi mo sa ma ku pa manga fa ka kire ya mo ma ro si ku pe ngai tai ma sua ai la ina vai fio mai alor sa ya va pe ya ya fa ya wasa mo mai yo oi foi ya kalenga ya sia mo so se ko meri u bol ko mori bagua Dai ma sua lo patu manuia le po le ya no mo yo por dai to ganga e por va fifi ya soy po ma sua ya va so ya lo tai to ya ya so ma sua ya mo yo po vea ya la alesa ka ku pe ngo mai lo sa o amaga ka por kalame ya fai mai da por kalame oh ya paftai wa ya ole tato por kalame na ole va filfili mo le nei po o se por kalame lama ua atofaina le pulenga o le tato radio Samoa i Chile ia o kilani ia ina ia talusia o lae tau whaiau uma i tawhai fia o le lalulangi ia me se fo i Samoa nei ia o se mai ngai tasi pe lua o ngā mo le fuanga lalovao e me se lama le fuanga lalovao ia vi ia le tua whaftai fo i le whasoa tamali i na mawhai o na moli mai o lantou sao le tatou wau filfili ia maua pea le tofa ma ia maua pea le whautanga e o tou ia awale tatou ngā lulue le lipoinga o tū manganu mamalu o le tatou atunuu e ala i le tatou taulanga upu e whaatalanoa ai i le aso ma le aso me le mori atu le whaafitai ia e whaamalulu malu ave i whale o tō whinangalo ina nei sala se leo ia matua altu lava ina whaatawhea i le awau ia ni vaenga i le talawhea ngai tātou polokalame wa tusa malau whaafonga ia malu ave i whale o tō whinangalo ai mo le whtalainga ia sale aula ma le tunga le matutaulangi a teito ma le pulenga le radio Samoa mātou te whaato whasoi fua atu soi fua Pua siapa ma lo po lo pat soi fua lama teito ai to O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vao filifili. O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia i vivia e au ngata. O le fue lave e le whaingofie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame ua whaingoina o le vao filifili. O se wha manatu. O se fangufangu o anga nuu manga i whanua. A wale fuanga lalovawa. A o si olo pito waa le tantou polo kalame le au wha fongae. Ia mau le to vae. A wae tau fi ese le atunu. Ia manuia lau wha sausaunga i le nei po. O awanganu o te fia ia alue so mai sa alue so mai sa ya sa ko I sua mai so ya sa ko I sua mai so
O se tala fia le nei mo i la tolo mana mia le vai yesi, vai sasalapa ma le vai tamalingi, mai le Samoa Herbs, ua mawhai ne o na whaatau atu le tātou ofisa, a le TR Marketing i le mautau Samoa i mangele, e nao le lus futala le tau le vai, ma e ave le wha mua ia i lantou eanga i mai le ofisa, e totongi mapiki a lantou vai, Morisi whaamtalanga whao sauta iane, i le olua tasi o lua o lima valung tasi fitu, Morisi whaamtalanga, i le tātou vaiesi, vaisa salapa, ma le vai tamalingi. Whaauta, o le whanau, o le tofi lea mai lea lii, ue ua whanau mai, o le taui lea mai a te ia. Ua la ta mai lea so whapitoa mo le whanau, ua amata foi o na ta pena matua ma pese. Tamaiti, Faisa o ofu au lelei ma po e mai se video o lau tau loto ma lau pese o le loto a tamaiti. Lafo mai i le radiosamoa.co.nz/White Sunday. O le video e tele ana reactions i lunga o le TikTok a le Radio Samoa o le amanu malo i se whaeilonga whaapitoa. Ua lava ale tau loto ma le pese. Ia awane i ova atu ma le 3 minute. Tapunia video i le aso iwo o kitopa. Tapunia palota i le aso se fulu o kitopa i le se fulu i le tae au. Afo le se fulu lua o le a whai ai le launga atongi. A mata lafo mai lau video i le aso lua se fulu lua o se tema lua afe lua lima. Matu ai o le tala lena. Te pena mai lau whanau mo le tātou tauwanga. A wā le lato aso fia. Mo nisi whamtalanga, whafsolta i mai le ofisa le Radio Samoa, lua ono lua, tasi lima iwa tolu. Ia manuia o tō mātua, whapera au auna e tua, ai ona mātua le whanau soifua. O se tala fia nei Samoa, wei nei se tautua ma se au nanga family noto mai le kampania le City Car fua tu si tasi dua lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti. Tadia foi la tō wha le tonu tongi e tālafo mo le tatu cashback. A ma tatu lima se lausi aga ia tu le lima fe tāla. Fe sota i mai urungia Peter Perenanto le numera o lua tasi o walewalu fitu lua. Pe ai manaumia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu. citycars.nz. Radio Samoa, tasi mai batolu, amo. Radio Samoa, tasi mai batolu, amo. O le temelo te la mai lua spulbaro minute mate ane tu la eva pa manuru malu le atunu o le patau nuina por klame a reto leola tutungi po i ale sunga le papenga ya alsana po mona makapi o nisi o poanga lo penga yai ya pa mo mori so po muria sunga le papenga so po muria le atunu na va yaso le sunua tutungi patau nuina le tato por klame a reto leola. Te tonu tau lunga stau tua le auna patau vasa amore tonu pene leies pai vai a sama se mau. Ai pa mo lava e ma telo to nga ke se ano lo patau va to pa nga loi le ona e manuia lava mano longa le lei po pa tai lo to manatu mai to wanga le lei mai tani ai no lo patau va ai moto malao to lo sa per pengan benga pa petai pa te tele nga lei fam ria le tua Nia malo longa le po a o lopo le li, ba wale aso ata o lona bi inga e po ia tu ia te ia. Tai to te loto le au ona soifua ma ia manuia.